Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja Septemboror 28 tarík, 2025. New TV r torfóttu añí onorar bái Solman. Onora ze honó kiyóttun New TV t hóboriya mocora dibar tákile 01894023106, ei lombor ibár mazé imo ya WhatsApp or zoriya dit faribá. Onorar awazoré hefazot gorá zaibou, incáallah. Bangladec Bormar border side elaka ziín asé, híinor mazé Bangladecor hé saide becir bák zagar mazé Mog, Samma, Hindu, Borgua, Tripura wagaira zati ókkol táke. Musolman asé de héndilla zaga beci hom. Ehónor thaimor mazé Bangladec Bormar border side or elaka híin, hás gorí hoitó sailé Hágrasorir hé saidottú beca beci maramari soledde dehá zar. E maramari yián uggúa gair musolman maiyafuaré bolotkari goijjé de híyanor wajá loiyóre cúru óiye. E maiyafua híbaré bolotkari goijjé de héçe ze manúiccún Bangladecor hókumote gereftar goijjé héçe duizon Mog, duizon Samma, ezzon Tripura. Lekin maramari soledde héçe musolman edde gair musolmanor dormiyanot, hás gorí border side or atongkobadi ze Kuki Zing asé, ei Kuki Zing húne aziya Bangladecor hókumotor maincóre foijjonto maijjé. Bangladecor armir háñtode 11 zon maincóre mariyóre matá façi diyé, át façi diyé, guli maijjé, endilla beca beci zohóm wagaira goijjé de dehá zar. Arekkán sóbir mazé dehá zar de uggúa Bangladecor BGB r maincóre añctho 10 zon maincé dóri marer. Éçe maiyafuainde foijjonto marer de dehá zar. Yiántu kiyé de goto Septemboror 22 taríkor din Bormar Arkan Armir General Thu Min Aung e goto giyé de Septemboror 18 taríkor din Mondur hé saidot, Mondur Arkan Armir gáñçir mazé Rohingyar RSO, ARSA, ARA wagaira tonzim ókkole hámla goijjé bóli Bormar The Irrawaddy News or mazé hoiyé. Éçe hotá hoibar cóti Thu Min Aung e ekkán hotá hoiyé de, Mog bagir gáñçir mazé hámla goríbolla Rohingyar hátiyaror dhái ókkole Bangladecor hókumotor kissú maincé modot goijjé bóli hoiyóre ekkán elzam lagail. Hé elzam yián laganor sóat din fore zaiyóre Bangladec Bormar border side ot gair koumor uggúa maiyafuaré gair koumor maincé bolotkari goijjé de mamala híyanoré tani loi zaiyóre Bangladecor hókumotor maincór gaat foijjonto át tule de híyan ói giyói. Arek saidottú sailé Bormar Mog bagi loi edde Bangladec Bormar border side or, Bangladecor hé saidor Kuki Zing loi beca beci taallukat asé. Iín bekkún milai sailé, iya Borma, Bangladec Bormar border side or mazé, hás gorí Hágrasorir mazé ze mamala wá soler, mamala ibár mazé Arkan Armir ó modot tákit fare. Kiyá bóli hoilé, Bangladec Bormar border side elaka loi, Borma loiyóre beci hañsé, ítara héntu aza gorí fare, ítarar loi taallukat asé, hátiyar wagaira ek decottún arek decot loi zade héndilla rifot wagaira ó uçí accíl de asé. Ar yiántu Mog bagir General Thu Min Aung e hoiyé de hotá iín loi bekkún loi milai sailé zorur mamala yiánor mazé Mog bagiye modot der. Bangladecor hókumotoré New TV r torfóttun ekkán aros goijjóm de yián óilde, Bangladec Bormar border side ot ze maincé Mog bagiré modot gorér, iínoré zodi rukí no dile, sámne zaiyóre Mog bagi hodún Bangladecolla yó hótora bonit fare. Ótolla Bangladec Bormar border side ottún ze maincé ze honó kiyai Mog bagiré modot goillé, yíanoré Bangladecor hókumotottún rukí dónnan zoruri boinné. Eddulla hotá céc goillám. Assalam.